Nyob zoo rau ib tsoom niam cov txiv tsoom phooj cov ywg sawv daws. Ua hnub no ces ntsej muag kub hnyiab tag li na, tsis zoo nraug li tus phab ej thaum ub na. Ntawm no kuj muag pib txoom ua qhov ua lev li lawv tej nkauj hu. Twb ze ze qhov yuav mus nyob pem toj kab ntsuab dawm kab ntsig lawm. Kuv pom tij Koob Meej lawv tso ib co nam tiv tom no mas saib tu siab tiag tiag, nej saib seb nej puas tu siab. Tus me kwv, ua li cas koj nim txawj tuaj los koj yuav txawj rov, es zoo li kuv yuav mus los mus tsis tau, yuav rov los rov tsis nyog, cas yuav tu kuv lub siab ua luaj no li os. Tus tij laug, koj tsis txhob tu siab nawb mog. Peb ua neeg nyob ces yeej hla tsis dhau txoj kev no li. Es koj ua siab ntev tos kom tau koj txij koj nkawm nws los txog neb mam li mus nawb. Yog kawg me kwv, yog kuv tsis nyob tos kuv txij kuv nkawm, ces kuv twb tsis nyob tiv txoj kev yoo tshaib yoo nqhis li no. Tsis txhob quaj tij laug, kuv yeej paub hais tias koj los nyob ntawm no tos ces yeej yoo tshaib yoo nqhis xwb. Kuv tuaj lawv ntim tau ib pob su rau kuv, cia kuv muab rau koj noj, es koj thiaj li tsis tau yoo tshaib yoo nqhis os. Ua li os tus me kwv, yog hais tias koj tuaj, koj npaj tau ib pob su thiab no ces thov koj muab rau kuv noj thiaj li tsis tshaib tshaib kuv plab. Ua li os. Tham xav kom muaj tseeb thiab kom muaj tiag li lawv cov movie lawv niaj hnub ua ntawm no xwb. Yog muaj tseeb thiab muaj tiag li no mas tus tuag los yeej xav tuag mus na, ho tus nyob los yeej xav nyob hais tias txog hnub ntawd tus tuag yeej tseem nyob tom yus thiab na. Tab sis ntshai twb rwg tsam tsis muaj tseeb es yog npau suav thiab yog hauv nruab yeeb xwb, yog npau suav thiab yog xav xwb, tsis yog muaj tiag nyob li ntawd rau nruab yeeb na ib tsoom phooj ywg. Hnub no los ntsib nej ces los pom zaj niag movie no ces cas nws yuav tu tu lub siab, kev txij kev nkawm nws yuav txawj sib ncaim, kev txiv tub nws yuav txawj sib nrug, kev phooj kev ywg nws yuav txawj sib tso. Ces los pom ces thiaj li muab coj los tham tias tiag tiag nyob rau saum yaj saum lub ntuj ceeb tsheej puas muaj tseeb li ntawd. Tej zaum qhov muaj tseeb yog qhov 70 percent, qhov tsis muaj tseeb yog qhov 30 percent na. Rau qhov tias ntseeg tau tias tej txiv neeb txiv yaig na yom, lawv ua neeb ua yaig mus mas lawv pom thiab lawv pom yus tus ntsuj duab ntsuj plig tau mus nyob rau pem tej yam kev yam ncua rau tej chaw yoo tshaib yoo nqhis, tej chaw tos thiab tej chaw ntaub noj ntawd hauv tsis tag li lawv ua movie no na. Kuv tej zaum yuav muaj li 70 percent thiab. Ces ib tsoom phooj ywg nej xav puas yog li kuv xav, kuv xav mas tej zaum yuav yog li ntawd ces tham me me no rau nej xwb es kuv xav li ntawd nej xav puas yog na. Yog leej twg xav yog tias yog li ntawd thiab no ces sau ntaub sau ntawv tuaj qhia thiab. Leej twg xav tias tej ntawd ces movie ua si xwb no los tsis ua cas na, tab kuv xav mas tej zaum qhov yog yog 70 percent na. Vim rau qhov tias peb ua neeg nyob ces dhia tsis dim lub qhov tuag, yeej kawg mus lub qhov tuag ntawd xwb nkaus li. Ces txog koj hnub koj yuav tau mus, txog kuv hnub kuv yeej yuav tau ncaim. Ua neeg nyob ces paub hnub no xwb tsis paub tag kis na tsoom phooj ywg na. Ces pom lawv tej movie no ces niam tu tu siab thiab muab coj los xav ces ua rau kua muag los los tas zog tas zog na. Tab sis kuv los nrog nej tham no ces kuv tswj kuv tus kheej tus tu los nrog nej tham rau saum huab cua no xwb. Ces peb mam sib ntsib dua lwm kis, sawv daws nyob zoo.